kõigepealt suur tänu kõigele, kes selle näituse tegid ja võimaldasid. Aitäh. Ja aitäh, peadirektor. Eks peadirektor on ilus sama, eks ole? Anja. Ja, oi, noh, ma peaks olema väga närviline praegu ja erutatud, aga ma olen siin oma loomingu ja sõprade keskel, nii et tegelikult see on nagu üks seltskond. Ei ole midagi erilis siin väikse all. Ja et ma ära ei unustaks siis selle kuubi sees siin, selle sama sees, kui keegi seal sees ei käinud võibolla. Seal on üks ports selliseid postkaardi suurseid niukseid joonistusi, mida ma saatsin Ameerikasse siis, kui ei olnud mingit sidet välismaailmaga ja ei saanud loomulikult pilte transportida ega teha näitusi. Ja siis ma saatsin need sõpradele sinna ja kirjutasin nende, no nii suured nagu suur ümbrik on, kirjutasin sinna taha kirja, et kallis Kalle, et suur tänu sulle ja häid jõulupühi ja nii ja naa. Ja tegelikult need on väiksed pildid ja need pildid on seal näitusel väljas ja see oli üks niukene, kuna ma olen roti aastal sündinud, see oli nagu roti kavalus, kuidas safrit sõbras. Saad aru, see hammastega näris safri uksele väikse augu, oled sees ja juustu keraamine, eks on ju. Nii et üldiselt kunstnik peab igasugune nippe kasutama siin maa peal. Aga ma ei tea, kui palju ma rääkida võin, et mul, nagu ma ütlesin, et mul on mingi sõber Vaino Vahing ütles, et see on loba rõa. See tähendab, see on... Mõlapidamatus. Mida? Mõlapidamatus. Mõlapidamatus on eestikeelses täpselt. Jah, see on polkomniku lõsest. Kas Vantsil on niuke sõna? Ei, no see oli polkomniku lõsest, see smulli tekst. Oli, jah, see on. No näed siis. Eks Vants kuulab kuskil see teisel pool. Just. Võt, aga nendest piltidest muidugi ma võitsin rääkida, kui me üks aaval läheme siin rääkida tund aega ja ma ei tea, kas seda on mõtet sellepärast, et noh, piltid nii kui igale vaatajale on ise moodi ja see on nagu mõtetu teie aja raiskamine. Nii, ja loomulikult, kuna ma nüüd siin seisan, siis on üks niukene jutt on see, et kas keegi tahab midagi küsida, näiteks. See on, no see on täitsa, ei naera midagi, tõsini jutt. Üldiselt, see kogu see sündmus ei ole ju surm tõsine. Tegelikult see on ühe kunstniku. Ma olen ikka öelnud, juba tolle ajal oli, kui olid salongis ja kuskil olid näitused, avamisel olen öelnud ka niukse lause, et teie olete siin kõik riides ja ülikondades, aga mina olen alus pesus teie ees. Sellepärast, et need pildid on tegelikult minu pesu või nad on minu lähedased. Ma ei saa öelda, et ma olen alasti teie ees, sest see oleks kristlikus süsteemis natuke vulgaarne, aga põhimõtteliselt on õigus. Sest ma olen püüdnud peale ise ennast mitte kedagi kopeerida. Tähendab, sellepärast see Maivi figuur ja kõik see 70. aasta esimene personaalnäitus ja see muutus, see kõik oli minule üks suur murrang, aga ma ei tähtsusta ennast niimoodi, et ma oleks mingisugune maailma naba, aga ma võin ainult mainida nii palju eelkõneleja jutule lisaks, et mul on Picasso ühel ajal sünnipäev. See on vaata, kus hüpupitab.
Tähendab, see on nii, et ta on 25 oktoober, ma olen 24 oktoober. Ja tema süsteemid oleks nagu mulle väga huvitavad, aga mulle ei ole mingit kalduvust teha sirgeid jooni. Tähendab, ja kubistlik süsteem mulle ei sobi. Konstruktivism ei sobi ja arhitektuurselt niisugused süsteemid ei sobi. Ja selles mõttes, aga mis puutub lapselikust ja seda, no see on, see mul läheb järjest hullemaks. Tähendab, see on niimoodi, et mingid loomakesed ronivad, no tuleb mesilane tuppa, eks ole, ma ei löö teda maha või erilane. Püüan tikutopsiga kinni, teen akna lahti, lasen välja, vaatan, kuidas ta lendab ja siis mõtlen tema peas, et kui ta läheb nüüd kuskil, ega ta ära ei eksi. See on ühesõnaga närvi nõrkus ühes küljest, aga seal samas see on üks selline lause, mida kristlased räägivad ka kangesti kantslist, kogu maailma armastamine. Kogu maailma armastamine ei tähenda mitte seda, et kõik naised mulle meeldivad. Nagu nii meeldivad, aga noh, seda ei räägita. Aga tähendab kõik elusolendid ja mitte ainult elusolendid, aga näiteks mingisugused taimed, mis on eri kasvavad ja kõik. See on jõle kift ja ma olen ikka mõelnud, kuidas see elumahlakene hiigel suure puu otsa viimase oksani jõuab, kuidas see elumaht sinna jõuab. See on uskumatu süsteem, see on selline süsteem ühe suure puu, mida me absoluutselt ei taipa ja mida me üldse ei võta üldse arvesse ja mida on väga raske üldse aru saada, et täiskasvanud vanune isa hakkab niisugust jama ajama süsteem. Aga see on nii, terve maailm elab ja terve maailma elu algab esimesest sellest aatumituumast, mitte aatumist, aga aatumituumast, kuidas see energia liigub seal. Ja tänu sellele on minu jumalaks saanud algenergia. Energia on põhiline, aga ülejäänud süsteemid, religioonid on inimeste loodud. On inimeste loodud süsteemid, aga kuna inimene allub karja looma instinktidele, tal peab karja juht olema, tal on omad reeglid ja süsteemid. Ja nii edasi, siis on öösnaga, et ma hakkan nüüd rääkima nagu loengud mingit, aga see on kohutavalt tähtis sellest aru saada minul tähendab, et maailm ei ole mitte niisugune nagu meile õpetatakse. See ei ole selline, vaid maailm elab ja elab igal pool, vaid selle juhtme sees on ka elu. Küll, nüüd ma läksin liia, okei, teeme nii. Jüri, lavalt ära. Eks? Suur tänu teile. Selline bukett Jürile, mis? Millest see põneleb? Aitäh teile, aitäh veel kord.